ha jwale nako ke ya Makgulong A Matala. Ha ko le boehle ngwana mme o mpe hantle metsotsong e tsheletseng ka morao hora ya borobong le Sedi FM. Lenaneo le re kenang ho lona hona jwale mo mamedi ke lenaneo la Makgulong A Matala. Lenaneo la hao, lenaneo la pelo ya hao, lenaneo la maikutlo a hao, lenaneo le dulang moyeng wa hao ka nako tsohle. Khotso lenaneo leo o khonang lo le reke o be le nako ya o dule fatshe o le mamele. Nomoro ya mohala mo ka rekang mananeo ohle Makgulong A Matala ke 051 503 3225. Ha o tshwere nomoro tseno, tshwere nomoro tse kgolo moteng o ka kopang lerato re ke kopa lenaneo la Makgulong A Matala 051 503 3225. Nkgono wa ka ke utlwile o sa ngona ha o lla, ke utlwile hle nkgono ha o theola meokgo, fela ke a leboha ha o thusitswe. O boima haholo re mphumane ka nako tse ding ka baka la mosebetsi o mongata o ko o etsang. Phephi nkgono, phephi nkgono, ho hlaloka hona jwale metsotso ke supileng hantle fela bile ke robedi ka morao hora ya borobong. Motho motle ke utlwile mme ke la ba ka bona ho diponi tse kgolo ka bothata bo hlaileng plastic view mo batho matlo wa bona tshileng. Ke na le wena hle ya tshelletsweng ke ntlo, ke tseba bohloko bo leng kare ho bona. Ha ho tjha diaparo, ho tjha dibuka tsa bana, ho tjha le buka ya boitsebiso, ho tjha le dikarete tsa hao, ho tjha ntho e nngwe le e nngwe eo na leng yona eo e sebeleditseng ka thata. Fela ke a kgolwa hore ba le phalletseng ba tla ba le hona ho thusa, ho thusa le hona ho tshedisa. Ke a leboha. Hona jwale metsotso ke robong le sekoto ka morao hora ya borobong. Lenaneo ke Makgulong A Matala. Letsatsi ke Sontaha. Nako ke a metsotsong e 10 hona jwale ka morao hora ya borobong. Ho wena ya leng mmileng, le wena ya khannang kare ho ditoropo, hlokomela timatima, hlokomela roboto tse sa sebetseng, morena ha o tsamaise. Le Sedi FM ke molelo. Ke tla bitsa moruti wa ka ntate moruti Maine o seng hona. Ha ke a rapelle momamedi motle ya tshelletsweng ke ntlo, momamedi eo seng hona a tswang a bolellwa hore ngwana hae o bolailwe, momamedi a sa khoneng ho dumela le ho kgolwa hore hona le se bohloko se mo hlahetseng. Momamedi a re nna modimo ha o mphatle, modimo o ntloile hobaneng e le nna ka nako tsohle ya lokelang ho lla lo theola meokgo, ya lokelang ho hlahelwa ke tse bohloko. Le hodimo
ha le mpatle le hodimo le ntloile mora maine dumela ntate Motau hona le momamedi ya lanjwalo a re na le hodimo ha le mpatle le ntloile mohlomong ke nkgela le hodimo sengwana ke a kopa moruti ho ko rapele le momamedi ya leng ka hare ho boemo bo ke nnete momamedi le CDFM ke molelwa ya moruti maine sebaka ke sa hao mofokeng e motle ntate Motau jalo ka tlwaelo re ke ra qala nano lena re saka ra hweletsa ho ya o kametseng dintho tsohle amen empa jwale mahatong ona re rapella momamedi ya leng ka hara dintho oh yes sir momamedi ya bofilweng ka nna tsohle hey ya reng ditsokotsane ha di kgutsa jwale ho nyoloha maqhubu hallelujah ntate Motau ke maemo a esang hore o hloke le boroko ha maine re rapele le momamedi ya reng e ka re fahlo sa hae se hole le nna momamedi ya reng le sona hae ha ke sa le utlwa re tlo rapela le wena momamedi hohle moo le hona teng ka leihlo la moya re bona boima bo botjhere ntate Motau nako tse ding re jara boima empa ha re hlaha re le hantle ntlena e fetohe ntho e ntseng e keka dipelong tsa rona boima bona bo nne bo tswele pele ho ba bophelong ba rona momamedi re tlo rapela le wena mohlomong re tlo rapela le wena o le tlung ya kokelo mohlomong re tlo rapela le wena e le ho ka tlung ha hao ntlo e ntle empa e a bata e ra o sa tswa tjojwalo moruti maine ke kope momamedi hore ha le haufi le sea le moya a ka nke letsoho la hae a tshware sea le moya ka nako o rapelang ka yona motho e motle o ko ye pela sea le moya sa hao tshware nke letsoho la hao le bemo la re re mametse ka televishene e tshware o ithitse fela ha mofokeng enwa ya motle a bo rapella ntate ka lebitso la morena Jesu modimo wa rona re tlisa momamedi pela torone ya mohau wa lehodimo mme re babatsa boholo ba hao le matla hao re tla ho wena hobane o ntate wa rona so re se sebang ke sena lentswe la hao le isena ke mangwana ka kopang bohobe ho ntatae ya ba mo falije modimo wa ka lentswe la hao le itse ke mang ya ka kopang lehe a newa phepeng ka ba kopa hlapi a newa noha ntate o seng ha kajeno re o atamela re tseba hobane tse re di kopang o tla re etsetse momamedi ke ena modimo wa ka o lile modimo wa ka momamedi o tshwere ka thata nako e telele re mo hlahisa ho wena ba lentswe la hao le itse joko ya hao e tjhatsi ha ena boima mo lwanele modimo wa rona mo hlolele mo etsetse ka mohau modimo wa ka ke a rapela mo jaro a o jereng o rule hodima mahetla hae o rule hodima bophelo ba hae ntate re a rapela hona jwale ha ke tsebe hore na momamedi hore na bothata ba hae bo hokae empa wena o a tseba modimo wa ka re bua kgotso hodima bophelo ba hae re bua tokoloho ntjhafalo mafolofolo modimo wa ka re bua phefumoloho ya hao hodima hae ngwetsese ka mohau re a rapela hona jwale ka lebitso la morena Jesu Kriste re a leboha ntate amen moruti maine
ha re leboe modimo ke a leboa Mofokeng ntate Motaung motho e motle metsotso e 16 hona jwale hantle ka morao hora ya borobonga ke a kgola kana ko moruti mainaneng a rapela le wena mommamedi o ile a bua le pelo le maikutlo a hao ha o hlahelwa ke ntho tse bohloko bophelong o seke wa nyahama hona ho bonang hore ho se ho fedile o seke wa nyahama hona ho bonang hore le bophelo ha bona molemo nako tse ding dintho di tlameha hore di o hlahele di tle di o fe le bone le felletseng la hore o bone hore na bophelo mona ho jwang ebile ho etsala eng o tlameile hore nako nngwe o hlahelwe ke ntho tse bohloko o tlameile hore nako nngwe o fete nthong tse bohloko empa hona le ntho e ke e ratang ka modimo hona le ntho e ke e ratang ka modimo wa hao modimo wa hao hona le ntho e ke e ratang ka yena a ke modimo wa hao a o fa bothata bo tlang ho hlola mme modimo a ke a o tlohela a ke a o tlohela o lahla ka hara bothata bo hona ha o hlaelwa ke se boima ke ha ntho di loka hona ha o ba ka hara setsokotsane o ba ka hara sefefo ke ha ntho di loka nako nngwe dintho di keke tsa loka o sa ka e ba le setsokotsane ntho di keke tsa loka sefefo se sa feta moo mollo sa feta moo ho tlameha hore ho be le mollo ntho di tsebe ho loka ke ile ka bona mo Makgulong a tjheleng teng hona jwale jwang bo ya qalella bo e ba botala bo ya qalella bo e ba botala bo ya qalella bo ba botle empa mono ho ile ha feta mollo o mobe o tsabehang ha o ka ya wa sheba hona jwale o tla fumana ho le ho tala mommamedi ke bua le wena o senga letsatsi lena ra o hlahelwa ke se bohloko se o nyahamisang se etsang hore o be le dipelaelo tse ngata se etsang hore kae o tsamaye o itshola tseba hore ho no ho tlameile hore ho be jwalo ho no ho tlameile hore maemo a be jwalo ka jeno ke tshwere lengolo la mommamedi ya sutuditsweng ke ditaba tsa beke e shweleng ke motho wa ntate ya ngotseng lengolo lena
re Makgulong a beke shweleng a tlisitse phetogo ye kgolo bophelong ba ka. Ha le ne le bua a ka le bota, ha le ne le bua ka monna enwa wa thapelo mmoho le thabo. Monna ileng a kopa hore ha o kena ha hae bokwadinyana bona le mbona o bo siye ka ntle, o bo siye moo o tswang teng. Ha le hore hloho ena ya hao le boko ba hao bo mathwa ke ditshitshidi, ditshitshidi tseo tsa hao o di siye ka ntle, o di siye moo o tswang teng. Lenaneo leo le nkare ho lona hona jwale momamedi ke lenaneo la Makgulong a Matala. Ke lenaneo la hao leo ke tsebang hore ka nako tsohle o le mametse hona le taba tsa bohlokwa tseo di fumanang. Tsa bohlokwa. Kajeno ke tshwere lengolo la momamedi. Lenaneo la beke shweleng le tlisitse phetogo e kgolo bophelong ba ka. Ntate ke kopa o ko bale ditaba tsa ka. Me ditaba tsa ka mohlomong ha o di bala di tla thusa motho e mong. Ke a leboha ngwaneso, ditaba tsa hao ke tla shebana le tsona, empa ko ntumelle ke late Mike Bakamela. Ha re Jesu o mpone. Hallelujah, hallelujah. Jesu umpone hangi khathezi ki lapile kinya
renaka mphile ke jile ke gotse he Jesu he mo moranaka mphile ke jile ke gotse o faneha ho loki ke ya boka ka matla how ke matla ka matla hao Jehova ke matlafetse ke nka mabenkele Lesedi FM ke molelo. lengolo lena leo ko tshwaretseng lona la momamedi ya ngotseng ha ne a sututswa ha bohloko ke lenaneo la beke e shweleng ntate Motaung ke a leboha ka lenaneo la Makgulong A Matala empa lenaneo lena ha ke re ho wena hoja ke ile ka le mamela ka nako e ka be ke sit down and out jwalo ka ho le jwalo hona jwale bophelong ba ka tsatsi le leng wena le moruti Maine le ile la bua la re motho o hole haholo le bophelo ba hae mme ka tsatsi leno itse a ke le mametse ka kwala seyalemoya ka tswa ka tsamaya Ati bekeng e shweleng ke tlabela hape ke kopana le lona le ntse le bua le nna ke le metse baruti ba ka ho fedile ka nna mme a ke batla hore ho tlo fele ka motho e mong tsatsi le leng wena Motaung o kile wa etsa mme a ntswalang hore a mpitsetse haufi le seyalemoya ka mora hoba ke nyale ke be le mosadi wa bua ntho e nngwe wa re hona le mong ya sa batleng le hore a o mamele hona jwale o ka etsala hore be motho eno o tinwa le ke lentswe la hao ya ba hore wena ya qetang ho fihla hoseng o le ntate wa lelapa o sa roba lehae kena ha hao ka khotso o ske wa tina bana wa tina le mosadi wa hao mme ya ntsheba mahlong a re ha re dule re mamele ya re ha o tswela pele wa re bosiu a se thaka motho bosiu bo batla tjhelete wa re bosiu bo batla monna itsa o qetela wa re wena o keke wa tsama bosiu le monna ya tla dulantsa kadima a bitsetsa banna ba bantlwaneng a ile o kadima tjhelete hobane ho mathaka le masiu ho batla tjhelete ha ntate wa ka mona ha o qala lengolo o itse ho nna o no sa rate le ho mmamela
empa wa bonahala hore o a ikutswa ha o mamela lenane o lena la Makgulong A Matala mme le fihle le bue le wena o a mamela o tswa o tsamaye o be le letswalo o khutla hape o le mamele ha le bua ntho itseng o tshowe o tsamaye ho re tse ding tsa dintho tse o di ngotseng kwano tse o buang ka tsona ke buile ka tsona gale ndati waka mohlango no tshojwalo o re bosiu bo batla tšhelete ha bo batle wa re bosiu a se thaka motho wa re o tsekelaka le masiu ho batla tšhelete wena wa ba wa re keke wa tsama le monna yo reng ha le se le tswile le dutse kae a ye ntlwaneng a ile o kadima ditšhelete tsa banna ba bang bosiu hobane bosiu bo batla pokotho e tletseng e ne le nna eo ke ne ke tsamaya bosiu ngwaneso ke fihla ha ka hoseng ka bohora ya boraro ke kena mesong ke kena ka bohora ya bosupa mosadi wa ka ona ke a mpolella letho ka tsatsi le leng ntate Motaung wa re wena ntate Motaung hona jwale ntate I'm down and out empa tsatsi le leng o ile wa re a o batho o ile wa re ke a tseba mo leng teng momamedi ha ke bua ka ntho ya o fihla lapeng hoseng o fihla mesong o kene o le ntwa o tletse ntwa o sena khotso wa re ntho eno wena ya o tena ebile ya o nyahamisa ya ba kere ho mosadi wa ka wena o ntso o buletse mona mujwetse mono Motaung re a se business ya hae eno ke business ya ka hore ke kena o seng ke kena kana komang ke ha ka mona ke tla kena kana ko ye nngwe le nngwe ko nyetse ke dula le wena mona kamera ba ke mo arabe jwalo ntate wa ka ya ba wena hore ha o bui jwalo hobane o nkgoba ka mantswe empa o llela mosadi enwa le bana ei ntate Maine e ka re nka ka thola hanyane monnenwa o tla pelo ya ka fela re ke nke mabenkele Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. ntate Motaung e re ko bolelle ka jeno ke hona ke bonang hore tshwantse be ntho eno ke ile ka etsa business ya ka ke ya ka bua ho ya ka mo ke ileng ka bua ka teng mohatsaka o ile antloela le bana ba ka a itsamayela a re utlwile ke nna a ko re ko bolelle gona jwale e re ko bolelle gona butle mo mamedi ntho ke tlo e bala mo e re ke ba pale pinena he touched me ntho ke tlo e bala mo oh
motho motle pinena lentswe lena le matla ke la setšhaba moshimana theoang ka mona ka matšhabeng. He touched me. Mona o na tsama le hlopha sena se bitswang ka hore ke Trinity. Hai ke batla ho bala taba ena. Ntate Motaung ka jeno bana ba ka ba hodiswa ke monna e mong. Bana ba ka ba babedi, wa ngwanana le wa moshemane, ba hodiswa ke monna e mong. Mentwe o tlampelo ya ka haholo. Nna ke ne ke itulela motseng mona bana ba ka jeno monna eno ya bankile mmoho le mofumahadi wa ka. Ba rekile ntlo sa Papong, ebile e ngotse ka Sesotho sa Papong. Bana ba ka ba dula moo le bana ba ntate enwa, ba dula ba le bane, ke bana ba bane, ebe ntate le molekane wa ka. Matsatsing ana ke ile ka feta sekolong moo bana ba kenang teng, ka fumana moraka a tsamaya ka koloi a ilo lata bana ba bo sekolong. Ka leka ho mo dumedisa ha ka ntumedisa, ka phamisetsa enwa wa ngwanana letsoho a ntsheba fela. Ntate ke lemetse, ene re ha o bua mme wa ka re ke mamele, ka re le ho mme ya ntswalang. Wena mme ka o dula ntse o mamela bo Motaung mona le bo Maina, a se business ya bona hore ba mpolelle hore ke fihle nako mang haka. Ka jeno ntate Motaung mo ke dulang ke fihla ka hora ya boraro motsheare wa mantsibuya, 3 o'clock ke se ke le ka tlung, ha ke sa kgona ho fihla hoseng. Ke se ke tshwana le ngwana sekolo hobane ha bana bana ba tswa sekolong ke ya mo sekolong sa bona ke lo ba sheba, e ra ke qeta ho ba sheba ke tsamaye ke khutle ke leke fela ke re ke tla ba dumedisa. Ha ke tsebe ntate, ha ke tsebe le ho ntate Maine. E re nna ke late moruti Maine, jwale e ba boima, jwale taba ena ho na le mantswe a mabedi a buile mo mamedi a ke tsebe le wena mohlomong nka re ho wena o ko kene ka nomoro ya 0 hona jwale ko fe nomoro ke re ko kene ka 086 000 3084. Na monna enwa tabena e buang na o tlamile hore ebe ka jeno o a itshola hobane o na etsa ntho a e ratang, o na etsa ntho a utlwisisang, o tsho jwalo ke yena a se nna.
o tsholwa le gore yena o la jwetsa mmae a jwetsa le mosadi wa gore yeno a se business ya gore a ka bolelelwa ke batho ba bangwe haholo jwang ba sa ba tsebeng ba ntseng ba bua seane moyeng nna ka jeno monneno a ka tlamea gore a itshole na ke a botsa hle Mamedi be ka re ka bua ka tlhompho e kgolo kharanana la Makgulong A Matala ke tlanka mo Mamedi a le mong hobane jwale ke lokela ho lata maine ho na le mantswe a mabedi a ngotseng mona mo maine tla re ha bua le yena ho tla ba betetsana mo Mamedi o moyeng ho le Lesedi FM dumela ntate thutse thata tabe ntate e thata tabe ntate le se di bua le nna ka sekolo le bua le wena o bua le nna ntate Motaung ka jeno Lesedi le bua le wena le se di bua le nna ntate Motaung o thata mo phelong ke o taba he mo Mamedi ke leo lengolo lena he jwale ntate wa pele fela ya kenang a re Lesedi ka jeno le bua le nna a morena hai monneno re o sa fetwile ngwana sekolo o ya sekolong a ile o sheba bana ga ba batlupwa nne ke se ka yena ebile ngwana hae o reketswe koloi ke ntatene monyena o tsamaya ka yona o lata bana ba bo sekolong o dula sa papong jwale mo Mamedi mo yeng khotso masutisa ntate le ka sebedi saka ke teng ntate Motaung dikele tso ke le bona le batle hore o tseba motho ba mo tsebi bo tate thuso le ntate maigena ba ele ntate o ikwahlaya ha mamrao ntate thuso ha o no mo sebeletsa ntate thuso fela go ra go mamarapela o tseme le mo tsamaile au ele ntate thuso wa tseba ba o tsebi le phame ntate thuso la re ele tsa le wa tsebi ka ta ntate thuso ke a leboga mo Mamedi ke a kwala ka wena ke a o maine khotso hello mo Mamedi o khawile mo Mamedi dumela khotso ke temme wa ka ha o ba thunga e re ke maine ka bo madimabe Mamedi o khawile moruti maine sebaka ke sa hao ntate Motaung mofokeng wa ka mofokeng e motle hey ai le boimanane o lena ha ka wa imelwa le wena e maine o ke wa imelwa le nna ke imetswe ka phaposing ya khatso le khale yo maine be butlo ska le ka ba ruimetswe ntate Motaung re abadile mangolo lena ha o nyoloha ka lona mofokeng ke hlile ka khutlela morao dilemong tsa bo 1990 a le metsi supileng ke shebile sesiu sa rona mofokeng oba mongodi wa ngolo lena o ngola hona le dintho tse wa di hopola maine jo oba mohlamonene maine una sa di batli empa ngolo lena jwale re le fumana le tshwere dintho tsa maobane batho moruti maine emisa koloi mona o tlohelle engine ntse matha ke ba bakae ka jeno lena ntate Motaung ke re na ke ba bakae maine ba phelang ka ho ikwahlaya haleluya mo Mamedi ha ke tsebe na ho ka empa naneo la ka jeno le ya re qholotsa naneo la ka jeno lena le sheba ka hare ho rona ke mareng ke ikwahlaya haleluya a ke tsebe ho baneng ke ile ka etsa jwalo ne ke kene ke ikwahlaya ntate Motaung moruti wa ngolo lena ke lengolo la motho e tlileng o shebile morao motho ya apesitsweng ke ho ikwahlaya haleluya lengolo lena le phophoma ka bohloko maine ntate Motaung mo Mamedi ha ka kena official page ya rona a ko bue le rona re tlo rapela le wena qetellong ya naneo lena ntate Motaung re ke shebe ka ho monna enwa haleluya yena ya tletseng ho ikwahlaya wa tseba hona boikwahlayo ha ile bohloko e le hore ha se taba ya diqeto tse fosaetseng ntate Motaung re ka shaba ka tsela e nngwe empa hona le mantswe ya mang ha o ka mathela le qepella 457
hona le mohlang jobo nkileng ka mo utlwa a bua empa yena o batla a le maemong a fapaneng le ya monna enwa ke mpa fela ke mathela temaneng eo o roko utlwena bohloko na boreng ha motho o hetla o sheba morao ke ho yona moruti maine 457 kgaolo ke 29 a le temaneng ya bobedi o ko utlwa bohloko bo ka moo 20 hola nka boela ka bona kgwedi tse jwalo ka tsa mohla monene ntate Motaung ho etluwe ho ja nka ka boela ka bona kgwedi tse jwalo ka tsa mohla monene le ditshiu tsa mohlamodimo o neng o mpholoka le ditshiu tsa mohlamodimo o neng o mpholoka maine Motaung monna eno ya re ngolletseng yo o hopola dinako tseo a neng a sokodisa molekano wa hae a ena le lelapa a robala ma batlang ho robala teng a fihla ka nako a batlang ho fihla ka nako tseo hopola nako tseo a ntse a nthiba ngwana modimo hopola nako tseo a tlametsane a re ntatanyeo o tla shwella tseleng hopola dinako so molekano wa ka a neng a nthiba re ska etsa jwalo hopola dinako ntate Motaung hona le momamedi ya hopolang dinako e ka re ka busetsa nako morao kakat hopola dinako ntate Motaung o re dikgwedi tsa mohlamonene o re ke hopola dinako tseo mosadi enwa dikgapha di ne di tsholoha ke tisitse pelo e ka ke ya lejo kapa pelo ya moralla ntate Motaung a ke re utlwe bohloko bona hallelujah re a tswela pele hore mehleng eno senye le bona la ona le ne le kganyetsa hlooho ya ka le bone la ona le ne le kganyetsa hloho ya ka lesedi la ona ke ne ke tseba ho tsamaya harra lefifi ntate Motaung wa ko utlwe o rona kgona ho tsamaya hara lefifi ore temanang ya bona hore hola nka boela ka ba jolo ka matsatsing a nala ya ka ho ja nka ka boela ka kgutlela morao na le momamedi ya ikwahlang a re hosha ho no ka etsahala ke kgutle ke busetse dintho morao ke lengolo leo re le fumanang lengolo le rwalletseng ho ikwahlaya hallelujah lengolo leo monga lona ile a fumana monyetla le sebaka empa a nena tseo a di furalla e tshwarahanya le maine re mabenkeleng Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. moruti maine o di mahlome tsotso ke leshome hona jwale ka mora go raya leshome lenaneo ke Makgulong A Matala momamedi nomoro ya mohala ke 086 000384 ke mo re leng teng le moruti maine o ka kena le WhatsAppong ya Lesedi FM ya 083 284 0008 ntate maine ke ne ke re ha ke thewa le lengolo lena ntate Motaung utlwa mona o re Mofokeng wena ngwana chifi jwale ke kwale ditaba tsena ha ke qetela ho le bala ke moana re ha ke tsebe ke etseng ntate moruti maine mmoho le wena Motaung utlwa fela ha tloa mona o reng o re na a ka khona ho lebala le hore moya wa hae o se hlole o bona bana ba hae mmoho le molekane e motjha wa mofumadi eno wa hae o re hobane o dula a ba bona o re mbana o kelellong ke dula ke ba bona o bile o ngotse dikelellong ke dula ke ba bona dikelellong tsa ka nako tsohle ke fitile ha bona makgetlo a mane a mahlano mme ke bona bana ba ka moo ba thabileng ka teng le lapeng leo
moruti Maine ebile jwalo o bitsitse wena mona he nna ke tswile jwa moruti Maine ke ka hara bothata. I'm down and I'm out. Ke a leboa bontate. Ntate Motaung. O tloanane o lena ngolo lena le qala. Sure. Ihlile o ntsa toboketsa mantswe a reng I'm down and out. Maina Ha le qala jwalo. moruti wa ka a jwale tsama nna ke a o tloela Maine bibele Ha ke le fella jwalo ha. o reng man I'm down and out. Ntate Motaung ke qaleho ya Lengolo. tsama kaka Ke phethagalo ya Lengolo. yo Mo moruti Maine le ntate Motaung ba kenang. Ntate Motaung ke ho sheba qaleho le qetello na di a tshwana. Maine Me re tshwanetse le hlola rona le be dipakeng. Maine Mohlomong re tle re leke ho thusa qetello. ya hle Hoba qaleho e bile mpe haholo. Me qetello e ka nna ya fetoha. Ntate Motaung nana o lena ka jeno. Le batla re ske ra tlodisa dipolelo le maele a leng ka hare ho ona mahlo. bua hle Empa re ele hloko polelo ye nngwe le monna ena ntate Motaung. O batla taba tsa hae di loke. di tla loka jwang a le Ke a mo utlwa o ngotse jalo ka monna wa Mosotho. ya moruti Maine Ya reng ha ona tjaka tlhoka kodi. o reng jwale O bua jalo ka monna wa Mosotho. Ke mo utlwile ngwanong la hae. more Jwale ha sa nyoloha a menahana le mehlala. O re ke batla ho ba monna ya phethahetseng. Empa kgetlo lena o sheba ka horo. Maine Tate Motaung, tate Maine nthuse. Ke be monna. Hallelujah. Ke kopa ke rere jalo ka moruti wa lekeisheneng. rera Ke entse di-flop. Moruti Maine ke fositse dipokoto. Ntate Motaung ke entse phoso. Modimo o na tlisitse mofumahadi ho nna. Ka bapala ka ena le bana ba ka. Dintho tsa mohlotha o di atleng tsa monna e mong. Jwale o mo etsa hantle. Monna ena o hlokometse bana ba ka. O ba neha tsohle. Motaung leihlo la hae le shebile mo sa tshwanelang a shebe teng. bua moruti wa ka Hoba hore monna eo o etsa eng? bua moruti wa A eske ya ba taba e fihlang ho yena. O bile le sebaka sa hore a ka etsa eng kapa ha re bue ka dintho tseo monna elo a di etsang. haleluya Ke boikarabello ba hae jwalo ka monna. haleluya Empa jwale morasi leihlo la hae bana ba ngwana o kganna koloi ngwana o etsa ntate Motaung a se lebaka ha lokise taba tsa hae jwalo ka ha lla ho rona. ke thotse moruti Maine ka kata Ke tseba hantle hore taba ena ha se ya monna ena fela e ka nna ba ke taba ya ka e ka nna ba ke taba ya momamedi ya reng ke a ikwahla ka jeno ntate Motaung pholo ya hae e qala hona moo. Ntho e ke e ratileng ke ena o bua nnete ka molomo wa hae. Kgetlo lena ha susumetswa ke mme wa hae hore a bue. Mme wa hae o buile a thola jwalo. Ba sa thotse jwale ke ena a bua. Hore I'm down and out. What's about ntate Motaung? Hanke ke behe tjena. Nomoro ena ya hao letho. ya moruti E fetolwa boleng. haleluya Ka ba le nomoro ye nngwe pela eo. o reng jwale Tsamaya le nna ska ba lahlela. o reng moruti Ke re nomoro ena hao letho. noto Noto ha ena boleng. eke
jwale ene wa boleng ke ha ona le nomoro ye nngwe pela yo bua maine hle monna ha nomoro yena ha e tloha a kare momamedi a ka nkutlwa bua nomoro yena ha e tloha ho sala ha o letho kapa zero yes jwale ntate Motaung sala e sena e watamela ke tla kwano wena mme o na le teng bophelong ba hae boleng bona bo le teng mme ha tloha boleng ha boyo ha ai maine e re ke phete hape ntate bana le mme bana ba le teng pela ha o letho ha tloha wa pepeseya hape ntate Motaung ha ona bohloko bo tshwana le bo mme monneno ha eso ha re na mokhalla matsoho ntate wa ka o banane o lena le tlile o phidisa le o hodisa lo aha o re noto ha e sena ho hong ka thoko ha ina boleng ntate Motaung ho sa kgathaletse e qalang ke nomoro kapo e qetellang ke nomoro ka empa ha o ka ha ema nngwe ya ba ha o letho jwale ha e sale ha o letho e se le leshome acha ha e ka ba ha o letho ha tla nngwe kapo ha tla pedi jwale ha e sale ha o letho e se le pedi kakata ntate Motaung ha re ka ra thusahala nna le momamedi wa sebeletso ena hore re se ra nka baratuwa ba rona ha ke tsebe nna ke tla sebedisa lentswe le feng for granted nako yo modimo a ntseng a re atameditse mmoho kapo a ntse a re kopantse ha re se ra bapala ka maikutlo a bona ntate Motaung e re ke qetele taba ena tsamaya moruti qetela taba ena monneno ba tla dintho di loke ntate Motaung ke kopa o kompalle ka lentswe la hao leo ntate Modimo o hlonolofaditseng bukeng ya moekelesi ya kgaolo ya pele temana ya 18 leqhepe o ka ya ho 549 ke tla ho yona ya hlolang pelo ya moruti 549 moekelesi ya ke ho yona moruti ntate Motaung temana e qetellang fela 18 ho chapter 1 e qetellang hobane moo ho na le ntlhalefo e ngata ntate Motaung ho hlomoha ho ngata yo mme ya itutisetsa ntsebo yes o itutisetsa le bona bohloko ntate Motaung re ka thusahala maine obane mantswe ana a maele a re mo o batla o ipona bane mona e ngotswe ka Sesotho empa ha re otsa kutunya yona re bua ka maiti a ona lona mo ho na le ntlhalefo e ngata o hlomoha ho ngata o teng le ntate Motaung ka nako tsela re ne re le bohlale re etsa dintho ka o rata ha rona re le clever alo ya bohlale ko tsaba Jehova re le clever re le clever ntate Motaung sena motho ya re jwetsang e le rona re jwetsang batho ha re tsama re thuthumela ntate Motaung o bona le ha re hata re tsama ka lekeke au suka ma ntate Motaung e le rona bo kapati o sena motho a re jwetsang au suka ba qetellong ya ditaba ay monna o kgutlang go a re ke kopa ke mpe ke tenswe tsheya ke bontate ha kgutlang la hore nka etsa jwang oba ke bona molekano wa ka le bana ba ka kelello jwale maine nna ha o sheba ha ke tsebe mofokeng o tla bua le nna wena ditaba tsa lehodimo di theoa fela nna motho ena o batla o gutlela hape ho mofumahadi wa hae ha ntse a feta le distrateng tseo a sheba le hore bana ba hae ba dula ba thabile ba bapala o batlang ka moma o batla ntate Motaung ke hona a elellwang boleng a maine mme ho bua nnete nako ha antsa na le hore a bue le bana e tla fella moo mme o tshwanetse jalo ka ha buile re a ka thuswa jwang hore a lebale ha wa tshwanela o lebale bana ba hao hallelujah ntate Motaung hape ke ena ha se ntho e tla tlowa kelellong ya hao hallelujah e tlo phela le yena o fihlela letsatsi le ha ila o qetela lefatsheng maine empa ka thusahala hore ha ya pele a ska pheta phoso ye monna ye mongwe la bua mantswe yana re ha ke entse phoso ha ke dule phoso empa ke ithuta diphoso kakata
jwale a re ke yona ntho e mo matlafatsang e mo hodisang ntate Motau monna enwa e re mo feqaleho o santse a qadile buka ke ya pele epistolong ya Johane kgaolong yona eo ya pele temaneng ya borobedi e re ha re na sebe re a itetsa maine mme nnete ha ye ho rona kakata temana borobong e re ha re ipulela dibe tsa rona oh yes modimo wa tshepeha o lokile hore o re tshwarele dibe mme o re hlatswe bokgopo bo ntate Motau monna wa haeso bukeng ena epistolong ya moapostola Johane ya pele kgaolong ya pele temaneng ya borobedi ha ke batla mahlo ya shebe ho verse 9 ha re ipulela dibe ke tlo kopa hore a etse nako a bue le modimo a kwale phapusi ya hae a lle ho modimo a ipulele ho modimo a mo bolelle a re ke entse phoso ke hatile hampe a ko nthuse ho tloha mona ho ya pele ntate Motau ke tlo kopa bophelo ba hae a bo behe diatleng tsa modimo ka ho felletseng mme ho tloha mona ho ya pele a phele nnete a ska ba a phela boikaketsi kapa leshano jwale bothata ke bona ntate Motau bua maine hle monna hobane monna yena wa hae so o ntsa batla motjha wa hore a ka atamela ene le mofumahadi wa hae ke a tseba ke ntho a e batlang ke a tseba dintho di ka tsa fetoha ka taba moruti ba ile so fihlile ke a tseba ntho a e batlang ntate Motau ke hore ha ka mo ama kapa mo tshwara diatleng tsa hae e ka re ntate Motau ne re ka ra phahamisa wena wa ditseba bini sena hona le ile ngare it's too late how to love me now ntate Motau nako e seile the Dolly Parton ntate Motau ke tsebile hore jalo ka sebuhudi dintho tsena di menwaneng ya ha maine moreso nako e seile tsatsi le phirimile ka nqeng ke tswa ha ntso atamela o tsebe jalo tla bo atamela moyeding wa tau eo maine ska ba bapalla meeding eo wena etsa khotso ya hore ke entse phoso mme a ke dumele molekano wa hae ya motjha a ka dumela o lo bua o lo ikupela ditshwarelo mpa mohlang o fumaneng sebaka tshwanetse o kope tshwarelo jalo tloa mona o ya pele Hallelujah. re ipuletse dibe ntate Motau re se re phela hantle Uhlanda fitaneng a elellwa hore o entse diphoso kakat ntate Motau re ha ba o kwala lenaneo la Makgulong re se re ya pesalemeng ya 50 ana le motso le mong o na le seboko empa sena le tshepo ka hare o ngola mantswe yana Dafita hore oho modimo nkhauhele ka lereko la hao ka mehauhelo e meholo ya hao o hlakole ditlolo tsa monna yena ka boela phela hantle monna yena ka boela hape ya eba monna yeso mo ifong khotleng ha ro leleke re a tseba hore mo a khotla ha tsekisi atamela jale ro apese ya pele ke yena go ba le nnete wa buleya ho modimo wa ipolela ho modimo melato ya hao jale o nka tshwarelo e ba kobo ya hao e ntjha ho ya pele ntate Motau e ba Dafita ha ngola o sa re modimo ntho ke kopang ho wena ke ko ro ntlhatswe jwale o ntlhatsisise bokgopo ba ha kata hore o mphekole sebe saka bane ore hobane ke tseba ditlolo tsa ka sebe saka se phela ka ka mehla ntate Motau taba yena monna yena wa hae so khatwa eng ka nka khatwe ne paitse ya ka mohlatswa ga mo lokisa yes modimo jale ha o ile wa wela se ke wa boela wa khutlela mo ntate Motau utlwa Dafita na hore momamedi utlwa na hore ore mpa wena o rata nnete pelong ya motho moruti maine ska ba ya pelo feta mona o rata nnete pelong ya motho ore wena o rata nnete pelong ya motho monna yeso ntho hlokahalang ke nnete pelong
diphoso tsa maobane ha re na o dipeta hape ntate Motaung e ka re ka bana le session le monna eno a re shebane mahlong moruti wa ka jwale re tle re mo hlomolle yena ke monna wa sebele ya re ke entse diphoso hallelujah ha ke ipat ha blame mfuma ha butla mo a blame mo ho hang ha mo blame ho hang ntate Motaung yena ke monna wa sebele ha blame mme wa hae ha mo blame ho hang blame a dichomi blame yena hore modimo nang phile ai maine jo modimo nang adimile ai ka bapala ka le tlotlo le modimo a mphilello jole ha nyoloha jolo ka ngwana mehlaso ai ke tla tsoha ke e honta ke tla re ke sitjetse le hodimo le we ha ke sa tshwanela o bitswa mora wa hao ai maine o mponketse e mong wa bahlanka ba auka wang amohe le hanka ba mo sebeletsi uki ntate Motaung ke kopa monna ye mong le ye mong mme ke kopa re ke mpe ke shebise ka ho rona re tla bua ka bo mmetsatsi le a re ke re be le nne a re ke re kgotsofalle seo modimo a re fileng sona a re bolokelle ho baballa ba lentiso le kalosong ya rona a re be mohlala ho bana ba rona ntate Motaung letsatsi le ntate mong ha tsamaya le mora wa hae ntate enwa o tsamaya ka pele hore o bontsha moratsi tsama mora o tla ka morao ntate enwa ba hetla re ho yena o hate hantle sesa hate hantle o ska ba we mora re ho yena ntate o ske wa tshwenye hakanna hallelujah nna ke hata mo hatile jale ntwe ke kopang ke re wena hata hantle o ba ke tlo hata mo hatileng teng mme ha o ka hata hantle ke ka lafela ntate ka lebitso la morena Jesu ke rapela o tsengona o dima monna ye mo le mo o re be le nnete dipelong tsa rona hallelujah mme jalo ka mongodi wa lengolo lena hallelujah ya pelo e bulehileng amen ke kopa hore tshwarele melato ya rona modimo re a o tlaila re a o fosa modimo o re tshepetse dintho tse kgolo empa re a o feila sho phamisa monna ye mong le ye mong sela nnete e be jalo ka kena re ka harolo methapo ya yona e rare dipelong tsa rona re etelle malapa ka nnete metseng e re phelang ho yona e be rona mehlala ya nnete re rate modimo re rate balekane ba rona mme modimo ke bua bongateng empa ke hlalosa hore ntate a rate mofumahadi wa hae a mo hlokomele ntate re a bua ka lengolo lena la monna ena banna ba bangata ba thusahetse ka jeno pele re lahlehela ho qale katiso ho rona pele ka lebitso la morena Jesu Kriste amen jo moruti maine hai ke a leboa Eriki a re a leboa bontate ka lenaneo lena ke a leboa hle monna Eric Mtlai o re ngolletse o re ke a leboa e mong ke mona ke Tlali Mofokeng o re ai lebogang yena wa thotse o re ntate maine khotso bobo le yena a re ha re leboe ntate good day Pinity le yena re batunga e mong ke yona o re ngolletse mona a re ba mphenga matjhate a re hallelujah a re ntate re a leboa moruti maine le wena Motaunga ka lenaneo lena moruti maine la e ba boima lenaneo ya ntate Motaung la ba boima la e ba boima lenaneo man fela la re thusa ka tlung hallelujah ha ema hantle ntate Motaung a go potsa mmamedi timana wa di fumana impota di thola ka mora hora ya 10 le motso le ke a leboa ke lebile le wena bua mmono hle e re fane ka sebaka tshebeletsong ya o seng hona sho le re ke lenaneo ke la hao